He waiata i titoa hei whakanui i Te Wiki o te Reo Māori i tēnei tau, me te aha, i whakawhiwhia rā taua waiata ki te tohu maioha i te APRA Silver Scroll Awards inapō. Nā ētahi o ā tātou manu tīoriori ngā kupu o te waiata Aotearoa i whakatinana i Iere, ā, nā te rōpū Ngā Tākere Nui o Ngā Waka taua waiata i whakamānawa i muri mai i te whakawhiwhinga ōna ki tāna tohu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te Atua tātou. He waiata ka arohatia rawa e te marea i whakanuia inapō nei i te 50 o nā tohu taonga Silver Scroll. Tawhiti, nō Give it up, give it up! Nō te whenua. Nā Vince Hara te tohu o te ngore i whakawhiwhia mā ōna hoa kaitito waiata a Troy Kingi rāua ko Stan Walker. He you know got approached from uh, Mātai Rangi Smith and, and Viv um, Ngātai to, you know, come up with a project to, to write a song um, uh, in te reo and, and a song that would, you know, hopefully be another, you know, uh, poi e. Koinei anahe te waiata reo Māori kua eke ki te tūranga tuatahi. I tae tata atu te waiata o Aotearoa ki te tūranga tuarua. It was awesome for it to be in the, the you know, top 40 as well and just to have that you know, up there was awesome for us to see. I titoa tuatahitia i roto i te reo Pākehā. Nā Te Haumihiata Mason, te mātanga reo Māori me ōna kounga maha, pēnei nā whakaaturanga Shakespeare i whakamāori i wā rātou kupu. And the chorus was uh, No matter if you're near or far, we come from the land of God, no matter where you come from, we fight, uh, we fight for, for your freedom. He āhua korokē te hanga o tēnei waiata, i Poihākena, Ahitereiria kē te waiata i rikoata i te whare kapo waiata o Hāra. When we first, I guess, were writing the song, first uh, um, you know, getting it translated, um, we actually recorded the English version. So, um, you know, you might see me share that online. I don't know, like if you come to my Facebook page, I might be able to share that. Ko te painga atu hoki mēnā ka reorua tēnei waiata rongonui. Peata Melbourne, Te Karere.